Buat yang baru pertama kali datang di tempat ini, Ik heet eerst de mensen van harte welkom die hier voor het eerst zijn gekomen. puji Tuhan dan terima kasih selalu. Prijs de Heer en dank u. Kita punya Tuhan yang luar biasa. Een Amin. buitengewone God, amen. Hari ini adalah harinya Tuhan. Vandaag is de dag van God. Dus saya dapat pesan, jangan bersusah hati, En ik heb een ingeving gegeven van, voel je niet verzwaard van hart, tenanglah, maar wees vrijmoedig, wees rustig. karena sukacita dari Tuhan itu Want de blijdschap van God, adalah perlindunganmu. dat is je bescherming. Amin. Amen. Kita akan sama-sama memuji menyembah Tuhan We gaan samen de Heer loven en prijzen. dan biarlah kita berikan yang terbaik baginya. En laten we hem het beste geven. Karena kita datang ke sini Want we zijn hier gekomen, hanya untuk Tuhan, enkel alleen voor God. bukan untuk siapapun. Niet voor wie dan ook. Berikan hati yang sesungguhnya dalam hati untuk Tuhan. Geef je hart aan hem. Fokus kepada Tuhan En Yesus. focus je op hem. Haleluya. Halleluja. Let's rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. Amen. Woo. Yes. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and celebrate. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and celebrate. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and celebrate. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and celebrate. He goes before me, He goes before me, He walks beside me, He walks beside me, He lives within me, He's the lover of my soul. He's my defender, He's my defender, He's my provider, He's my provider, He's overflowing mercy and brand new every day. This is the day. Woo! This is the day that the Lord has made, and I will rejoice and celebrate. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and celebrate. He goes before me, He walks beside you, He walks beside me, He lives within me, He's the lover of my soul. He's my defender, He's my defender, He's my provider, He's my provider, He's overflowing mercy and brand new every day. Woo! This is the day that the Lord has made, and I will rejoice and celebrate. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and celebrate. I will rejoice and celebrate. I will rejoice. And celebrate. Kami bersyukur selalu kepadamu Tuhan. We zijn zeer dankbaar voor u, Heer. Dan tangan kami mengangkat
kepadamu We Tuhan. hebben onze handen naar u. Karena Engkau Tuhan selalu yang memberikan rahmat-Mu baru setiap pagi. Want u brengt ons elke dag Amen. een nieuwe Come on, here we go. Yes, bersyukur kepada Tuhan. Na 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 na.
karena kebaikan-Mu u Tuhan. 为辜负在天， Puji syukur dan terima kasih alle dank en eer. Tuhan yang selalu memberikan kami kekuatan, U geeft ons altijd de kracht. Tuhan yang selalu memberikan kami selalu penyertaan yang sempurna. U geeft ons altijd de volmaakte aanwezigheid. Yesus beautiful Shepherd. Haleluya. Amin. Mari kita sembah Dia Laten we hem bidden. sebab kita mendengarkan firman. Want we gaan beginnen met het woord. Ya, kita terus memuji sebabnya. Dat wij hem mogen blijven aanbidden. Halleluja. Let
Jesus, I love you. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted high. How wonderful, how beautiful, Jesus, your name. Name above every name, Jesus. Worship Him, worship Jesus. You are so beautiful. You are so beautiful. You are so wonderful. You are so beautiful. We worship you, you are so beautiful. Beautiful Savior, beautiful Savior, beautiful Savior. Jesus, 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 you are beautiful. Oh, hallelujah. Yes, Jesus. You are Alpha and Omega. Engkau Tuhan yang awal dan yang akhir. U bent het begin en het einde, Heer. Engkau yang memulai, U bent begonnen. Engkau yang akan mengakhiri juga U zal Tuhan. ook eindigen, Heer. Inilah hidup kami Tuhan. Dit is ons leven, Heer. Biarlah kami boleh menyenangkan hati-Mu Tuhan. Dat wij u mogen behagen, Heer. Sehingga kami boleh setiap hari Tuhan Dat wij elke dag hanya dapat mengucap syukur dan terima kasih. alleen maar u mogen dank zeggen en danken. Dan terus ya Tuhan En ga door, Heer. melakukan apa yang Kau inginkan dalam hidup kami. Ga door met hetgene wat u van ons verlangt, Heer. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u, Heer Jezus. Haleluya. Halleluja. Yes. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to
God. Kasihan amaya basashe. We give you praise. We give you praise. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Raise your hands up, singing. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Inilah tanda ucapan syukur kami kepadamu Tuhan. Dit is onze dankzegging naar u, Heer Jezus. Pujian dan penyembahan kami Onze kepadamu. lofprijs en aanbidding naar u toe. Tanda syukur Het is een dankzegging, een teken van atas dankzegging. apa yang telah kau perbuat di dalam kehidupan kami. Dat alles wat u laat gebeuren in ons Hari demi leven, hari kami elke dag merasakan kasih setiamu, voelen wij u getrouw, Heer. Dat u trouw bent, Heer. bahwa engkau ada di tengah-tengah kami, Dat u in ons midden bent, di Heer. dalam pernikahan kami, In ons huwelijk, di dalam keluarga kami, in ons gezin di dalam pekerjaan kami, en in ons werk. di dalam pelayanan kami En Tuhan. in onze bediening. Engkau yang menjadi kepala rumah tangga U kami. bent het hoofd van ons gezin. Engkau yang kepala jemaat gereja ini U bent het Tuhan. hoofd van deze Kami gemeente. bangga mempunyai Allah seperti We Engkau. zijn trots op een God zoals u. Yesus Kristus Tuhan. Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Yang diberkati katakan bersama-sama. Die gezegend zeggen amen. Amin. Haleluya. Silakan duduk Gaat Bapak-bapak. u zitten, broeders en zusters. Anak-anak sekolah minggu mari maju ke depan. Vraag de zondagschoolkinderen om naar voren te komen. Haleluya. Berikan kemuliaan kepada Tuhan dulu dong. Geef hem nog even een klap op voor onze God. En een high five. Woe! Kita bersyukur di hadapan Tuhan We zijn dankbaar voor de bahwa kita Heer masih ada di tempat ini. dat we hier op deze plaats Kami kunnen boleh zijn. berjalan, Dat we kunnen lopen kami boleh bercerita-cerita dengan vertellen teman-teman. aan onze Karena vrienden. semuanya adalah anugerah Tuhan. Amin. Dat is allemaal door de genade van de Berarti Heer. kita Amen. bawa anak-anak kita kepada Tuhan. En dus brengen we onze kinderen Karena naar di ons toe. tangan-tangan Tuhan Want in de handen van de Heer ada sukacita, is blijdschap, ada kesembuhan, is genezing, ada damai sejahtera, is vrede. bahkan ada pertumbuhan. En er is groei Dalam nama Tuhan in Yesus, de naam van Jezus Christus. pakai mereka ini sebagai Gebruik alat deze kinderen. Tuhan. Dalam nama In Tuhan de Yesus naam van Kristus. Jezus Christus. Glory, haleluya. Jadikan mereka penyembah-penyembah-Mu Tuhan. Dat zij u mogen geloven en Apakah prijzen. itu worship leader? Dat ze u misschien als worship Apalagi leader mogen zijn. apakah mereka pemain-pemain musik Tuhan? Misschien zullen het muzikanten worden. Apakah mereka di olahraga Bapak? Of in hun sport.
Pakai mereka sesuai dengan kehendak-Mu. Gebruik hen voor uw wil. Dan penuhi mereka dengan roh-Mu yang kudus. En vul hen met uw heilige Sehingga geest. mulut mereka boleh menceritakan tentang kasih-Mu. Dat hun mogen spreken over uw liefde. Kami percaya Tuhan, Wij geloven dat Engkau memakai semua anak-anak-Mu Dat Bapa. u ze allemaal zal gebruiken. Anak kecil, Kleine kinderen, anak muda, wat grotere kinderen, orang tua, ouderen. Tuhan pakai semua. U gebruikt Di u. dalam nama Tuhan In de naam van Yesus, Jezus. kami berucap syukur. We gebeden en Begitu juga gedankt. guru sekolah minggu En Tuhan, ook onze yang akan zondagschoolmeester. membagikan tentang kasih-Mu Bapa. Die over uw liefde zal spreken. Pakai dia Bapa. Gebruikt u haar Heer. Lebih dahsyat lagi. Nog meer in Di dalam nama Tuhan de naam Yesus, van Jezus kami Christus. berucap syukur. We gebeden en gedankt. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Saudara-saudara, Broeders en pagi zusters, hari ini deze ochtend temanya adalah is het thema: bahasa Belanda aja sih. wees dankbaar voor zijn genade. Ada yang bersyukur nggak? Karena anugerahnya saudara-saudara. Want vanwege zijn genade, Firman Tuhan mengatakan het woord zegt 1 Tesalonika ayat 5 ayat 18, in 1 Thessalonicense 5 vers 18. mengucap syukurlah dalam segala hal. Dank God in alles. Of wat er ook gebeurt, dank altijd God. Sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Want hij wil dat u als christenen zo leeft. Dan itulah kehendak Tuhan. Dus dat is wat God wil. Itulah kehendak Tuhan. Dat is zijn wil. Yang Tuhan inginkan kepada saudara dan saya, bersyukurlah. Wat God wil van ons is om hem dank te zeggen. Lagunya tadi, bersyukurlah kepada Tuhan. Wat we net zongen, wees dankbaar voor de Heer. Sebab dia Want baik, hij is goed. sebab dia baik. Hij is goed. Bahwasanya untuk selamanya. Voor altijd Kasih setianya, is zijn trouw. kasih setianya. Zal hij altijd trouw zijn. Amin. Amen. Karena kasih setianya, Want vanwege die karena trouw, dia mengasihi dunia omdat hij ini, zo deze aarde lief heeft, sehingga dia memberikan anaknya kepada kita, dat saudara-saudara. hij zijn enige zoon heeft gegeven aan ons, Dan itu anugerahnya. dat is die genade. Renungkan, saudara-saudara, Overdenk dat. setiap hari Elke dag weer. mengenai tentang anugerahnya. Over zijn genade. Hari ini kita datang bukan karena kekuatan kita, We komen vandaag niet hier vanwege onze kracht, bukan karena kelayakan kita, omdat wij het zo goed doen, tetapi karena anugerah Tuhan. maar door de genade van de Heer. Seringkali kita bersyukur kalau keadaan baik. En vaak zijn we dankbaar als alles goed gaat, Bagaimana kalau tidak baik keadaannya? maar wat als het minder gaat? Tetapi firman Tuhan berkata, Maar het woord zegt, dalam segala hal, wat er ook gebeurt, baik atau tidak baik of het nou waktunya, goed is of slecht, terus memberitakan firman. dank altijd Berikan God. kemuliaan Geef kepada hem een Tuhan. klapoffer. Saudara-saudara, Broers en ini yang zusters, kejadian kepada saya. dit is wat mij is gebeurd. 2006, In saya baru 2009 menjadi ZZP'er. werd ik ZZP'er Saya minta kepada Tuhan, en ik vroeg aan de Heer, Tuhan, ini Heer. saya baru menjadi zelfstandig zonder personeel. ja, dat ik een eigen onderneming heb voor het eerst. Saya harus mencari pekerjaan. En ik heb werk nodig, Saya moet minta zoeken. kepada En Tuhan. ik vroeg het aan de Heer. 2 minggu kemudian, 2 weken later saya dapat pekerjaan itu, saudara-saudara. kreeg ik dat werk. Apa yang saya hadapi? En wat kreeg ik? Pekerjaan itu kotor sama sekali. Heel vuil werk. Wow, waktu saya melihat bagaimana zag. ini Tuhan. Dacht ik, hoe dan Heer? Tetapi Maar, saya mengingat doa saya. ik dacht aan mijn gebed. Saya minta kepada Tuhan. Ik vroeg aan de Heer, Aku minta kerjaan. ik wil graag werk. Pada waktu saya meminta kerjaan, Toen ik dat vroeg, saya dapat pekerjaan yang tidak baik. heb ik wel iets ontvangen, misschien niet iets Wow, goeds. saya terus berkomunikasi sama Tuhan. Bleef ik spreken tot de Apakah Heer. pekerjaan ini yang aku dapati, Tuhan, apa yang kau berikan kepadaku? Is dit wat u mij geeft, Heer? Inikah Tuhan? Is dit het? Aku hambamu. Ik ben uw dienstknecht. Bersyukurlah dalam segala hal.
Maar wat er ook gebeurt, dank altijd God. Bersyukurlah dalam segala hal. Dank Hem in alles. Apa yang saya kerjakan saudara-saudara? En wat heb ik gedaan? Waktu saya bekerja, Toen ik aan het werk was, saya menangis di hadapan Tuhan. ik ging huilen Saya voor de doa Heer. kepada Tuhan. En ik bad tot de Heer. Saya memuji Tuhan. En ik ging Hem loven Saya en nyanyi kepada prijzen. Ik Tuhan. ging zingen. Saya tidak melihat masalahnya. En ik keek niet naar Saya het tidak slechte. melihat pekerjaan itu kotor atau Ik tidak keek niet kotor. naar het werk of het vies was of Tetapi yang vuil. saya tahu, Maar wat ik weet, Tuhan mendengar doa saya. de Heer hoort mijn Berikan gebeden. kemuliaan kepada Tuhan. En Dan itu bersyukur. dat dankzegging, Bukan respon emosi. dat is geen respons uit emotie, Tetapi bersyukur. maar dankzegging, Mengucap syukur. dankbaar zijn, Itu adalah pilihan. dat is een keuze. Iman. Dat is geloof. Kepercayaan saudara kepada Tuhan. Je geloof in de Heer. Pada waktu saudara meminta, En dan vraag je aan de saudara Heer. mendapatkan. En u zal Jangan ontvangen. melihat apa yang saudara dapat. Kijk niet naar wat u krijgt. Apakah itu tidak baik atau baik. Of dat nou goed is of slecht. Mengucap syukur kepada Tuhan. Blijf hem dank zeggen. Karena saya tahu saudara-saudara, Want ik weet, kita berdoa kepada Tuhan. wij bidden tot de Heer. Tuhan mendengar. En de Heer Apa yang hoort saya ons nyanyikan aan. kepada Tuhan. Wat ik ook zing. Ku pandang wajahmu dan berseru, pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Karena dia adalah harapan bagi kita. Want hij is onze hoop. Dia mendengar doa kita. En hij hoort onze gebeden. Apakah kita harus maki-maki apa nih kerjaan apa? En soms zijn we misschien een beetje boos van waarom moet ik dit werk doen? Tapi ingat, bersyukurlah dalam segala hal. Maar Dari itu nogmaals, firman wees itu. dankbaar in elke situatie. Bersyukur bukan respon emosi, Dankbaar zijn is niet een respons uit emotie. tetapi keputusan iman. Maar dat is een keuze in geloof. Apa yang kau ambil keputusan itu? En neemt u die keuze? Karena Grijpt u dat pekerjaan aan? tidak baik, kamu maki-maki itu pekerjaan. Wat gaat u met dat vuile werk doen? Kalau saudara maki-maki itu pekerjaan, tambah susah. Als u maar blijft mopperen en zeuren en klagen, wordt het alleen maar nog erger. Tetapi kalau saudara mengerti ini dari Maar Tuhan, als u begrijpt, dit is yang van de saudara Heer, doakan, dit is waar u naar saudara heeft akan bersuka gevraagd, cita. dan zal u dankbaar zijn. Amen. Amin saudara-saudara. Amen. Ada 3 hal yang penting dalam mengucap Er syukur. zijn 3 dingen die heel belangrijk zijn in het dankzeggen. Pertama, Ten eerste, anugerah Tuhan lebih besar dari keadaan. de genade van de Heer is groter dan wat er ook gebeurt, de situatie. Ingat, anugerah Tuhan Denk aan die genade. lebih besar dari situasi saudara Dat dan is saya. zoveel groter dan de situatie waarin u zich bevindt. Amin saudara-saudara. Amen. Kita bisa baca di Efesus 2 ayat 8 dan 9. Dat kunnen we lezen in Efezes 2 vers 8 en 9. Door zijn genade bent u gered, doordat u in hem ging geloven. Dat is niet uw eigen verdienste, maar een geschenk van God. Amin saudara-saudara. Dat is geschenk van God. Geschenk van God. Pikirkan itu saudara-saudara. Denk daarover na. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, Door zijn genade bent u gered, itu bukan hasil usahamu. doordat u hem ging geloven. Dat is niet uw eigen verdienste. Kita hidup oleh anugerah, Wij leven door genade, bukan prestasi. niet door de prestaties. Satu kali lagi, Nogmaals, kita hidup oleh anugerah. wij leven door genade. Katakan sebelah kiri kananmu, Zeg links en rechts van u. kita hidup karena anugerah, Wij leven door genade, bukan prestasi. niet door prestatie. Amin saudara-saudara. Amen. Karena anugerah saudara-saudara. Door die genade. Katakan, aku hidup oleh anugerah Tuhan, Zeg, ik leef door de genade van de Heer. bukan oleh kekuatanku En sendiri, dat is niet door mijn eigen kracht, tetapi karena anugerah maar Tuhan. door uw genade, Heer. Ada lagunya. Grace, glorious grace,
Grace, glorious grace. At the cross, you call it finished. Grace, glorious grace. Oh, grace, wonderful grace. At the cross, you call it finished. Covered by your grace. Covered by your grace, glorious grace. Grace, glorious grace. At the cross, you call it finished. Grace, wonderful grace. Grace, wonderful grace. At the cross, all of my sin covered. Covered by your grace. Covered by your grace. No matter what I've done, no matter where I've been, no matter how I fall, you pick me up again. You have removed my shame. You take me as I am. You call me justified. Now I am covered by your grace. Covered, you call me covered by your grace. Yeah. Woo. Karena anugerahnya, Door saudara-saudara. zijn genade. Apakah kita harus mengeluh terus kepada Tuhan? We moeten klagen bij de Heer. Tidak, saudara-saudara. Nee, Pujian kepada Dia. loofprijs aanbidding gaat naar de Proklamasi. Heer. Het proclameren. Covered, I'm covered by your Heer, ik grace. ben gedekt onder uw genade. Kita adalah anak-anaknya. Wij zijn zijn kinderen. Tuhan menjaga kita. En de Heer Tuhan regeert over menyelamatkan ons. kita. Hij regeert over ons. Yang kedua, Ten tweede, bersyukur dankbaarheid membuka mata iman kita. is het openen van de ogen van het geloof. Mazmur 103 ayat 2 Psalm 103 vers 2 dikatakan begini. zegt: Pujilah Tuhan hai jiwaku, Mijn ziel prijst de Heer. dan janganlah lupakan segala kebaikannya. En vergeet vooral nooit wat Hij allemaal voor goeds heeft gedaan. Bersyukur Dankbaar, mengubah cara kita melihat hidup kita. dankbaarheid, dat verandert onze denkwijze, ons kijken, ons leven. Kalau kita mengatakan diri kita, oh aku orang yang tidak tidak sukses, Wanneer we over onszelf zeggen, oh ik ben
niet succesvol. Aku orang yang bodoh, Ik ben dom. aku minder. Ik ben veel minder. Saudara-saudara, jadilah orang-orang yang begitu. Dan zal u dat worden. Tetapi orang-orang yang bersyukur kepada Tuhan, Maar zij die dankbaar zijn naar de Heer, mereka mengubah cara melihat hidup mereka. die zullen het leven heel anders zien. Dat Akan zal terus veranderen. bersyukur Ze zullen dankbaar karena blijven. kebaikan Tuhan, Door die goedheid van karena de pekerjaan Tuhan yang telah dilakukan bagi kita, saudara-saudara. Omdat het werk gezien wordt in ons leven, dat de Heer ons brengt. Bukan lagi fokus pada kekurangan, We focussen ons niet op het mindere, tetapi pada kesetiaan Tuhan. maar we focussen ons op de trouw van de Heer. Amin, saudara-saudara. Orang yang bersyukur, Dankbare mensen, hatinya dijaga dari bersungut-sungut. het hart, de bron. Het is niet van mopperen. Komt niet van het mopperen. Iman tetap hidup di tengah proses. Het geloof is een proces. Amin, saudara-saudara. Amen. Saudara ada di tengah-tengah proses. U zit midden in een proces. Tetapi proses itu ingat, Maar denk eraan. masalah-masalah saudara tidak akan lebih dari kekuatan saudara. De situaties die u ontvangt zullen niet groter zijn dan dat u kunt dragen. Dan itu fokus kepada kesetiaan Tuhan. Dus nogmaals, focus op zijn trouw. Ingat, En onthoud. damai sejahtera dan sukacita Tuhan telah diberikan kepada kita. De vrede en blijdschap van de Heer is gegeven aan u. Dan damai sejahtera itu memimpin kita terus, En saudara. die vrede zal ons blijven leiden. Pada waktu kita memikirkan Wanneer wij denken, proses yang ada di dalam kehidupan saudara, het proces waarin wij zitten, saudara bisa bilang katakan begini. dan kunnen we zeggen, Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name, sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name, sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, the sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name, sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. So I worship You, Lord. I worship Your holy name. I worship Your holy name. Haleluya. Saya percaya ik saudara-saudara, geloof, broeders en di zusters, dalam proses kita bisa memuji dan menyembah Tuhan. in dit proces wij Hem kunnen aanbidden. Agar apa tahu-tahu saudara? Want waarom? Waktu kita masuk di dalam proses, Dat wanneer we kita instappen in een memuji menyembah proces Tuhan. en wij loven Hem en Firman Tuhan prijzen Mazmur Hem. 22 ayat 4. En Psalmen 103, 22 vers 4.
Tuhan bertata di atas puji-pujian kita. Maar onze Heer staat boven de lofprijs en aanbidding. Intimidasi yang masuk di kepala saudara hilang. En alle intimidatie die misschien zou komen, zal weggaan. Setan-setan di keliling saudara kabur. En al die demonen zullen weggaan in de naam van Jezus. Zeg even, woe! Haleluya. Halleluja! Haleluya. Halleluja! Mazmur 103 katakan tadi ayat yang kedua. Wat we net zeiden was Psalm 103, Ayat yang kedua. vers 2. Pujilah Tuhan hai jiwaku dan janganlah lupakan segala kebaikan-Nya. Mijn ziel prijst de Heer en vergeet vooral nooit wat Hij allemaal voor goeds heeft gedaan. Yang nggak bisa nyanyi jadi bisa nyanyi, saudara-saudara. Degene die niet kan zingen, kan dadelijk wel zingen. Amen. Walaupun fals, Tuhan nou tidak vals is, mendengar suara De Heer saudara. kijkt daar niet naar. Tuhan mendengar hati De saudara. Heer hoort uw hart. Haleluya. Halleluja. Yang ketiga, saudara-saudara, Derde, bersyukur adalah senjata rohani. dankbaarheid is een geestelijke wapen. Percaya nggak? Gelooft u dat? Senjata rohani kita, saudara-saudara. Geestelijke wapen. Bersyukur. Dankbaarheid. Pujian di tengah masalah. Bersyukur adalah senjata rohani. Dankbaarheid is een geestelijke wapen. Kita baca dulu Handelingen Ja, laten we lezen Handelingen 16 16, ayat 25. 25. Kita tahu mengenai tentang Paulus dan Silas. We kennen het verhaal van Paulus en Silas. Sebelum dia ditangkap masuk penjara, Voordat ze in gevangenis werden gezet, dia mengabarkan Injil, saudara-saudara. brachten zij het evangelie. Tetapi begitu banyak orang-orang kaya tidak mau mendengar Maar al die rijke mensen wilden niet karena luisteren. ketakutan Ze waren bang bahwa ahli nujum seorang perempuan, dat de waarzegster, the waarzegster ini selalu memberikan jalan untuk orang-orang kaya ini, memberitahukan kepada de orang-orang kaya. waarzegster gaf altijd het advies aan die rijke mensen. Tetapi di waarzegster itu, Maar die waarzegster, pada waktu dia mendengar firman toen Tuhan, zij het woord van de Heer wow, hoorden, saudara-saudara, Paulus doakan. Paulus ging bidden Dan orang-orang kaya itu takut. en die rijke mensen werden bang. Takut. Bang. Kenapa takut? Want waarom? Takut kekayaannya hilang, Ze saudara. waren bang om die rijkdom te verliezen. Akhirnya Paulus dan Silas dimasukin penjara. En Paulus en Silas werden in de gevangenis Saudara-saudara, gezet. kalau masuk penjara bagaimana? Hoe zal dat zijn? In de Tetapi gevangenis te sebelum zitten. dia masuk penjara, Maar voordat ze erin werden gezet, apa yang dilakukan oleh mereka wat werd er door hun kepada gedaan? Paulus? Door Paulus. Paulus dicambuk, bam! Hij werd geslagen, zweepslagen. Sakit nggak, saudara-saudara? Dat zal zeker pijn Padahal hebben dia gedaan. memberitakan kebenaran. Terwijl hij de waarheid vertelde. Banyak pada waktu kita memberitakan kebenaran, orang-orang tidak suka kepada kita. Dat is met ons hetzelfde. Zodra wij de waarheid vertellen, mensen vinden dat niet leuk. Walaupun teman-teman di keliling En saudara, dat kunnen zelfs vrienden zijn om u heen. tapi jangan takut. Maar wees niet bang. Bicarakan tentang kebenaran. Spreek over de waarheid. Amin, saudara-saudara. Amen. Broers en zusters. Haleluya. Pada waktu Paulus dan Silas di penjara, Toen ze in de gevangenis werden gezet. dia tidak mengeluh. Ze gingen niet klagen. Apa yang dikerjakan? Wat deden ze? Dia naikin pujian penyembahan. Ze gingen loven en prijzen. Apa yang terjadi, saudara-saudara? Wat gebeurde er? Mujizat terjadi. Een wonder Pintu gebeurde er. penjara terbuka. De deuren gingen open. Senjata rohani kita Dat is het geloof. di dalam masalah-masalah kita, puji In welke Tuhan. situatie dan ook, dat wij hem loven en Dan prijzen. senjata kita. Pujian kami lebih besar dari masalah kami. Onze lofprijs is groter dan onze problemen. Ingat Paulus dan Silas, dia memuji Tuhan. Denk eraan, Paulus en Silas gingen de Heer loven. Terjadi mujizat. En het wonder gebeurde. Apakah hanya pada waktu Paulus dan Silas saja? Zaman. Zou dat niet hetzelfde zijn? Apakah itu hanya berlaku pada Oh, waktu is dat niet alleen in de tijd? van Paulus dan Paulus en Silas? Silas? Tidak, saudara-saudara. Nee, Sampai sekarang. dat is nu ook nog het Pada geval. waktu saudara memuji dan En menyembah dan Tuhan, wanneer u God gaat loven en prijzen, mujizat akan dan terjadi. zal die wonder ook zeker gebeuren. Amin, saudara-saudara. Amen. Pujian kami lebih besar dari masalah kami. Onze lofprijs is groter dan onze problemen. Tuhan tetap layak dipuji dalam segala keadaan kita. God blijft het waard om geprezen te worden in alle omstandigheden. Bersyukur bukan menunggu sampai baik, Dankbaarheid betekent niet dat we maar wachten totdat het weer goed gaat. tetapi percaya kepada Tuhan tetap baik.
Maar dat wij blijven geloven totdat het weer goed gaat. Mari kita bangkit berdiri Laten we saudara-saudara. op gaan staan. Katakan, En laten we zeggen, bukan karena hidup kita sempurna, het is niet omdat ons leven volmaakt is. katakan kepada kiri kananmu, Dus kijk links en rechts. bukan karena hidup kita sempurna, Het is niet omdat ons leven volmaakt is. tetapi karena Tuhan kita setia. Maar omdat onze Heer zo trouw is. Haleluya. Oh, my words fall short. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often do. And you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I have nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response. I've got just one move. With my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for the king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Saudara-saudara, Broeders en zusters, kita telah mendengar firman Tuhan. we hebben het woord gehoord Biar saudara-saudara bersyukur dat u dankbaar mag zijn karena anugerahnya. vanwege zijn genade. Karena anugerahnya, Door zijn saudara-saudara. genade. Pikirkan Denk erover. setiap hari, Elke dag. renungkan Overpeinzen. kasih setia Tuhan. Uw liefde. Hij is zo trouw. Biarlah kehidupan saudara Dat uw leven. menjadi kehidupan yang lain daripada yang lain, saudara. Dat het anders mag Tahun zijn. 2025 In dit jaar 2026. tinggalkan Zal u tahun verlaten. 2026 2000 pada waktu saudara terus memuji dan menyembah Tuhan. U zal 2026 hem blijven loven en prijzen. Saudara akan melihat di tahun 2026 U ziet het jaar. apa yang Tuhan kerjakan bagi saudara-saudara. Wat de Heer voor u zal gaan Saya doen. minta pekerja-pekerja maju ke depan. En Saya ik akan vraag urapi. jullie nou de werkers naar voren te gaan. Urabashika namata karai laba-laba-laba. Zal u het ontvangen. Kom, de werkers komen naar voren. De werkers. Urabashika namata. Ik ga hem even binnen voor hem. Shalabata karai laba-laba. Hallelujah, hallelujah.
'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on. So come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your soul. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on. Oh, come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your soul. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So I throw my hands, praise you again, again. So where I am is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but nothing else is for the King. Except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw my hands and praise you again, praise you again. For there is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but nothing else is for a King, Jesus. So on our hearts singing hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Haleluya. Terima kasih untuk anugerahmu Dank u wel voor uw genade, yang Heer. selalu membawa kami Dat ons altijd brengt lebih lama, lebih dekat kepadamu. steeds dichter tot u, Heer. Oh, haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. You are here. You are here in this place. You touch every heart here. You make all things new here. Oh, you are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. Amen. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, wearing every heart. I worship you. I worship you. You are here, living in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My
don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Yes. Even when I don't see it, you're working. Do you believe? Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Kemuliaan kepada Tuhan. Give glory to God. God bless you all. Tuhan, haleluya. Haleluya. Puji Tuhan dan terima kasih. Firman yang mengingatkan kembali untuk selalu bersyukur setiap saat. We zijn altijd dankbaar op elk moment. Dan sukacita adalah perlindungan bagi setiap kita. En de blijdschap, dat is eigenlijk Amen. een heining voor ieder van ons. Amen. Haleluya. Halleluja. Semua diberkati firman Tuhan. Zijn we allemaal gezegend door Gods woord? Puji Tuhan. Kita berdoa untuk Bapak Gembala yang sudah menyampaikan We firman. bidden voor onze voorganger die het woord heeft Sama-sama kita angkat tangan buat gebracht. gembala Laten we onze kita handen uitstrekken naar onze voorganger yang sudah membawakan die firman. het woord heeft gebracht. Terima kasih Tuhan Vader, dank u untuk firman yang telah disampaikan voor het woord dat u heeft gedeeld. melalui hambamu Pastor Teddy, Via uw dienstknecht Pastor Teddy. di mana Tuhan terlalu mengingatkan untuk selalu bersyukur dan terima kasih. U heeft al gezegd dat we altijd dankbaar moeten zijn. Biarlah setiap firman yang ditabur Tuhan Opdat elk woord dat gespreid is, boleh menjadi rema dalam setiap kami. dat het een realiteit mag worden in ons leven. Biar bukan hanya dikatakan begitu Tuhan, Dat het niet alleen maar zomaar iets is wat gezegd wordt, tapi biarlah menjadi sesuatu pesan yang hidup bagi kami. maar dat het een levende boodschap mag zijn voor ons. Karena firman-Mu ya dan Want amin, uw woord is ja en amen. dan tidak akan kembali dengan En het zal sia-sia. niet ledig terugkeren. Berkati Bapak Gembala kami Pastor Teddy, Zegen onze voorganger Pastor Teddy. Tuhan memberkati kesehatannya, Zegen zijn gezondheid. Tuhan memberkati keluarganya, Zegen zijn gezin. Tuhan memberkati juga pekerjaannya, Zegen zijn onderneming. bahkan pelayanannya di gereja ini Tuhan, Zegen ook zijn bediening hier in deze dan gemeente. pelayanan dimanapun saja Engkau mengutus hambamu, En waar u zijn uw dienst ook uitzendt, Heer. Engkau yang om te bersama dengannya, dienen. U bent samen met hem. bersama istri, Samen met zijn untuk vrouw. melakukan kehendak-Mu, Om uw wil uit te voeren. untuk kemuliaan-Mu saja Ter Bapa. heerlijkheid van uw naam. Terima kasih Tuhan, Dank u, Vader. Engkau yang memberkati Bapak Pastor Teddy, U heeft ons Pastor Teddy reeds gezegend. terus dan terus Tuhan. En zegen hem meer Dan en kami, meer en meer. kami percaya firman-Mu Wij geloven in uw woord. bahwa Engkau akan mengangkat Bu Teddy En dat u hem zal terus opheffen. naik dan Dat u tidak hem akan pernah omhoog zal turun. brengen en niet zal neerlaten Terima dalen. kasih Bapak, Dank u, kami Vader. sungguh diberkati We zijn waarlijk gezegend hari ini vandaag. menjadi suatu hari yang luar biasa. En dat het een buitengewone mooie dag zal zijn. Pujilah namamu Bapa, Gesprezen zijn uw naam. dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Kita akan mendengar pengumuman. We gaan luisteren naar de mededelingen. Ya seperti biasa minggu depan akan ada dienst kembali Zoals gewoonlijk hebben we volgende week hier een 10 uur dienst. jam 10 dan akan ada perjamuan kudus. Er zal volgende week ook een avondmaal zijn. Dan pengumuman yang kedua, hari Jumat tanggal 30 Januari Aankomende vrijdag op 30 januari kita adakan Kom 100 Beatstone. hebben we Kom 100 Bidstond. Seperti biasa dimulai jam setengah 8 malam. En zoals gewoonlijk begint het om 7:30 in de avond. Adres di All Levine 536 di Dordrecht. Oke. Het adres is Olivijn nummer 536 in Dordrecht. Siapa yang sudah mengikuti Kom 100 boleh datang kembali. En zij die er mee hebben gedaan aan Kom 100, kom alstublieft Kalau nog yang weer. belum mau mengikuti juga silakan. Zij Unpaid die welcome. nog nooit hebben meegemaakt, die mogen ook gewoon aansluiten. Oke, sebelumnya kita akan berdoa untuk persembahan yang sudah diberikan. Voordat we gaan bidden voor de giften die zijn gegeven
Terima kasih ya Tuhan Dank u Vader untuk persembahan yang telah diberikan voor het offer dat is untuk gereja ini. voor deze gemeente. Tuhan berkati tangan-tangan yang memberi. Zegen alle handen die hebben gegeven. Biarlah Tuhan semua ini hanya untuk kemuliaan saja. Dat het enkel alleen ter verheerlijkheid zijn. Engkau akan melipat gandakan kembali En dat het als we terugkeren untuk tangan-tangan yang telah memberi. aan de handen die hebben Di gegeven. dalam nama In de Yesus naam van Jezus kami berdoa dan mengucap hebben wij syukur. gebeden en u gedankt. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Ya, akan tutup Mari kita beribadah. berdiri saudara-saudara. Laten we gaan staan, broers en zusters. Kita akhiri kebaktian We kita. gaan de dienst eindigen. In you I find my needs. In you I bend my knees. You are Lord of heaven, you shall reign in all the earth. I humbly bow before your majesty. Though I will sing your praises, I will sing forevermore. I'm captivated by your love in me. In you I find my peace, my Jesus. In you I bend my knees. You are Lord from heaven, you shall reign in all the earth. I humbly bow before your majesty. Lord, I will sing your praises, I will sing forevermore. I'm captivated by your love in me. In you I find my peace. In you I bend my knees. You are Lord of heaven, you shall reign in all the earth. I humbly bow before your majesty. Lord, I will sing your praises, I will sing forevermore. I'm captivated by your love in me. I'm captivated by your love in me. I'm captivated by your love in me. Terima kasih Tuhan, Dank u Heer. penyertaan-Mu yang sempurna dalam kehidupan kami. Uw aanwezigheid is volmaakt in ons leven. Bapak, terima kasih untuk hadirat-Mu juga di tempat ini. Vader, dank u voor uw aanwezigheid hier op deze plaats. Tuhan Yesus, terima kasih untuk firman. Heer Jezus, dank u voor uw woord. Roh Kudus, terima kasih untuk pengajaran yang berkali-kali untuk membangkitkan kami. Dank u Heilige Geest voor uw hulp, o Heer. Bahkan membantu kami lebih dekat lagi kepadamu Tuhan. Breng ons steeds dichterbij naar u, o Heer. Kami tahu inilah yang keinginanmu, Dit is uw verlangen, Heer. dekat kepadamu. Om dicht bij
bij u te zijn. Sehingga kami tidak hilang jalan Tuhan. Zodat wij niet verdwaald zullen raken. Jalan-Mu Uw weg adalah kebenaran kami Tuhan. is onze waarheid, Heer. Terima kasih Bapa. Dank u, Vader. Mari kita terima berkat dari Bapa di surga. Laten we de zegeningen van de Vader ontvangen. Bapa kami yang dalam surga, Vader in de hemel, dikuduskanlah nama-Mu. heilig zij uw naam. Datanglah kerajaan-Mu. Laat uw koninkrijk komen. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Laat uw wil geschieden hier op aarde zoals ook in de hemel. Diberkatilah pernikahan-Mu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Gezegend zijn uw huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anak dan cucumu, bahkan mantumu di dalam nama Tuhan Yesus Gezegend zijn Kristus. uw kinderen en uw kleinkinderen en uw schoonfamilie. Bahkan mereka yang sedang menanti-nantikan teman hidup, Zij die nog wachten op een levenspartner. Tuhan kirimkan Tuhan Heer, zend Heer. teman hidup untuk mereka, Een levenspartner voor sehingga hen. mereka hidup dalam kedamaian. Opdat zij mogen leven in uw vrede. Diberkatilah pekerjaanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Gezegend zijn uw werkzaamheden in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah usahamu di dalam nama Tuhan Yesus Gezegend Kristus. zijn uw onderneming in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah pelayananmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Gezegend zijn uw bediening in de naam van de Heer Jezus Bahkan Christus. diberkatilah kekuatan dan kesehatanmu. Zo ook gezegend zijn uw kracht en uw gezondheid. Bahkan Tuhan Yesus akan tambah-tambahkan hikmat Opdat de Heer Jezus steeds meer wijsheid mag sampai geven. Tuhan Yesus Kristus datang kembali Tot aan kedua de kalinya. wederkomst van de Heer Jezus Christus. Mari yang diberkati katakan Zij die bersama-sama. gezegend